Abdul Malik tu apo tibo di urang abang nyo, Syekh Abdul Malik tu? Ungkunyo pulo dek ungku nan tahu abang. Kau buliah marekam abang, Mak, jadi narasumber. Jadi narasumber. Kono carito nenek nyinyik Indon deh kan, ado nan kilapiah, ado mangecek kan dari, oh, nan banyak lalu kan maraspongi kan, yang bana awak kan udah joleh bana awak mano. Joleh itulah Rao Kotanopan lah. Rao Kotanopan. Maraspongi dia, kesian maraspongi leh. Rao. Rao lah, Rao-Rao tu Rao tu bana. Rao-Rao, Rao-Rao Kotanopan. Parmahan Rao-Rao ni ndak ado anak. Cuma ado Rao tu ingat tu. Kalau yang Uwek Erwin, anak Uwek Erwin malam ko Alfiadi, ngecekannyo dari Singengu, Kotanopan. Singengu gitu. Singengu ko dakek pasa Kotanopan tu nah. Misalnyo kan ado pom bensin kan. Ayah awak siko Kotanopan misalnyo batanuah kan. Paik lah. Di paiknyo tu, atau kubangan. Singengu tu. Di Jalan Godang tu nah. Cuman dulu yang Pak Saril mangecek kan, maraspongi. Dulu joleh dah awak ando kan. Kalau dalam positif ni, dalam rumah situ dari Uci, keceknyo. Dari, kalau dari Rao ke. Dari Rao. Dari Rao Kotanopan ke. Rao Kotanopan. Berarti sini maraspongi ni sato lai. Ka sini maraspongi pulo, yo? Rao tu nah, muko namo bawa umpan sajo ka Rao. Sampai ka apo lai? Apo namonyo? Panti. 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 Sudah itu Panti, sudah itu lai. Berarti Sumbar tu. Indak, iyo, indak. Kalau Rao. Tapi, siko tu Rao-Rao, banyak yo namo-namo Rao. Di mano Rao-Rao? Ko, di Batang Nata ko kan? Oh, ado indak. Kotanopan ni bahasa kito ikonyo. Kotanopan nyo, ndeh.